Radio Campus. Teatr Narodowy organizuje warsztaty dla młodych miłośników teatru, studenci także mile widziani. Mistrz popularyzacji wiedzy Złoty Umysł to nazwa konkursu organizowanego przez Polską Akademię Nauk. Rynek pracy zacznie się rządzić nowymi regułami, szykuje się cyfrowa rewolucja w telewizji. Jest 17:30, podsumowanie dnia w Radio Campus. Michalina Wiśniewska, zapraszam. Wiadomości. W październiku rusza pierwsza edycja cyklu warsztatów teatralnych, które organizuje Teatr Narodowy. Jest to część projektu skierowanego do uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i licealnych oraz do studentów zainteresowanych tematyką teatralną i pragnących bliżej poznać techniki teatralnego rzemiosła. O nowym programie edukacyjnym opowiada Anna Pękala z Biura Promocji Teatru. To jest program praktyczny, podczas którego będziemy próbować posmakować teatru od kulis. Jest to taka unikalna możliwość spotkania wybitnych artystów teatru. Pomyślane zajęcia zostały w ten sposób, aby młodzi ludzie nie tylko mogli porozmawiać z artystami teatru, ale również móc z nimi popracować. Warsztaty zostały podzielone na dwie specjalizacje, aktorską i